¿Cómo quitar un valero de una Infiniti XF o XF35 o todo lo que sea Nissan Altima, Máxima? ¿Cómo quitar el valero? Número uno, quitar primero el sensor del ABS y posteriormente quitar el valero. Bueno, y ya está puesto el valero. Pues recuerden siempre primero quitar el sensor para que no lo vayan a quebrar.